Aleluya. Loq'oninb'il xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Jun sut chik yooko chi wulak eerik'in chiru li hoonal a'in. Jun sahil ch'oolejil choq' eere, ex was wiitz'in, ex hermano, ink'a' ninnaw b'ar nekextawman. Maare yookex chi suq'iik chaq sa' li k'anjel b'eyaal b'an naq laa'o laj k'anjel siempre wan li k'anjel sa' li qab'een, teneb'anb'il li k'anjel sa' li qab'een. Nokooxik xyeeb'al raatin li Qaawa', nokooxik chi tijok rik'ineb' li qas qiitz'in xb'aan naq aajel ru xyeeb'al resilal li kolb'a-ib'. Anaqwan tootzoloq chirix li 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 ro' li sello. Toje' ajwi' xoo'aatinak chirix li li kaahib' chi sello, k'a'ru naraj xyeeb'al. Ut rik'in xtenq' li Santil Musiq'ej too'eeq chi ub'ej sa' xk'ab'a' li Qaawa'. Jo'kan naq aajel ru naq taaqil li Raatin li Dios, aajel ru naq taqatzol, kama' naxye li Santil Hu, nokoxtaqla naq taaqil li Raatin li Dios, nokoxtaqla naq taqatzol li Raatin li Dios re naq tooruuq chi xaqliik chiru li Awa'b'ej Dios jo' jun aj k'anjel chi tz'aqal, jun aj k'anjel yalb'il rix, jo' jun aj k'anjel tz'aqal tz'aqal a'an. Jo'kan naxye li Santil Hu. Tento naq laa'o tqach'olob' li Raatin li Yos reheb' li qas qiitz'in li maji' neke'xpaab' li Qaawa'. B'antiox re li Yos naab'al naab'aleb' laj paab'anel anaqwan ink'a' jo' najter moko k'iheb' ta. Ab'anan anaqwan Naab'aleb' li neke'xpaab' li Qaawa', naab'al li yookeb' chi loq'onink, naab'al li yookeb' xk'eeb'al xch'ool. Ut tento naq kama'an, tento naq taak'utunq naq laa'o ralal xk'ajol li Qaawa' Dios, ink'a' taqajunaji qib' rik'ineb' li li wankeb' sa' li ruchich'och'. Bueno, moko yookin ta xyeeb'al naq ink'a' ta taqajeb', ink'a'. Laa'aqo b'an lix Xsaqen li ruchich'och' jo' naxye li raatin li Qaawa'. Aajel ru naq tootzoloq, taaqil li raatin li Dios, ut chi jo'kan tooruuq xyeeb'aleb' re li qas qiitz'in resilal li kolb'a-ib' xb'aan naq a'an a'in li kixtaqla, a'an a'in li koxtaqla wi' li Qaawa'. Jo'kan naq sa' xk'ab'a' li Awa'b'ej Dios, sa' xk'ab'a' li Alalb'ej ut li Santil Musiq'ej taaqil li li raatin li Qaawa' sa' q'eqchi' re naq taqab'i chi chaab'il k'a'ru li yoo chi k'ulmank, k'a'ru ak xk'ulman, k'a'ru li yoo chi k'ulmank, ut k'a'ru chik li toj taak'ulmanq. Jo'kan naq, qilaq naxye aran sa' li Apokalipsis seis yooko chi tzolok wi', li Apokalipsis, Apocalipsis capítulo seis, a'an li yooko wi'. Ut anaqwan tooxik rilb'al sa' li versículo nueve, b'eleeb' raqal taqatikib' rilb'al. A'an taqil li li ro' li sello. Naq li jun li chanchan karneer kixte li ro' sello, chan. Kiwil naq wankeb' rub'el li x'artal li ke'kamsiik xb'aan naq ke'paab'an ut xb'aan naq ke'xch'olob' xyaalal li raatin li Dios. Loq'anb'il xk'ab'a' li Qaawa'. Ut ke'xye chi kaw xkux, chan, At Nimajwal Dios, laa'at santo ut laa'at tiik aach'ool. Jo'q'e tatraqoq aatin sa' xb'eeneb' li tenamit xb'aan li rahilal? xe'xb'aanu qe? chankeb'. Ut jo'q'e taak'e reeqaj reheb' naq xo'exkamsi? Chankeb'. Jo'kan yo chi xyeeb'al li raatin li Qaawa'. Taaqil wi' chik li once. Ke'xk'e saqi ke'xk'e saqi raq'eb' chan. Ut ke'yehe' reheb' naq te'hilanq ut te'royb'eni jarub'aq kutan chik toj taatz'aqloq xk'ihaleb' li rech aj k'anjelil li toj te'kamsiiq chan, li toj te'kamsiiq jo' naq ke'kamsiik eb' a'an. Loq'oninb'il xk'ab'a' li Qaawa', hermanos ut amigos li yookex chi ab'ink re, li yookex chi ilok re sa' li hoonal anaqwan li k'a'ru yooko chixb'aanunkil malaj li k'a'ru yooko chixtzolb'al. Arin yoo xyeeb'al chirix li li ro' li sello li ke'xk'ul li rahilal chirix li paab'aal. Li li Santa Biblia malaj li raatin li Qaawa' a'an naxch'olob' xyaalal, hermano ut amigo, k'a'ru yoo chi k'ulmank ut k'a'ru ak xnume' ut k'a'ru li chalk re. Arin yooko xtawb'al, yooko xk'eeb'al reetal naq jun ch'uuteb' laj paab'anel li ke'xye resil li kolb'a-ib'. Ut rik'in xyeeb'al resil li kolb'a-ib' ke'kamsiik xmaak li paab'aal. Xmaak li paab'aal naq ke'kamsiik eb' li qech hermaanil. Jo'kan yo xyeeb'al li raatin li Qaawa'. Kiwil naq wankeb' rub'el li artal, chan, li ke'kamsiik, chan, xb'aan naq ke'paab'an ut xb'aan naq ke'xch'olob' xyaalal li raatin li Yos. A'an a'in li kiril li apóstol Juan, li yooko ajwi' chi xyeeb'al toje' chaq naq kiril li vision, k'aru li taak'ulmanq ut k'aru li yo chi k'ulmank. Ut ke'xye chi kaw xyaab' xkux, At Nimajwal Yos, laa'at sant ut tiik laach'ool. Loq'oninb'il xk'ab'a' li Qaawa'. Jo'q'e taaraq li aatin sa' xb'eeneb' li tenamit Rik'in li rahilal xe'xb'aanu qe, jo'q'e taak'e reeqaj reheb' naq xo'exkamsi, chankeb' li wankeb' aran li yoo chirilb'al li apóstol Jwan. Chirix xkamik li Qaawa' Jesukristo, naab'al ke'taaqeek maak xyeeb'al resil li kolb'a-ib'. Chirix naq ak jun mil chihab' xk'ulunik li Jesukristo, xnume' jun mil chihab' naq naab'aleb' laj paab'anel Ke'kamsiik, jo' yoo xyeeb'al li Santil Hu. Ke'xsi li xyu'am. Ut li apóstol Juan kiril sa' li vision wankeb' rub'el li altar chan ut yookeb' chi xyeeb'al li xyaab' xkux. Jo'q'e tatraqoq aatin sa' xb'eeneb' li xe'sachok qe, li xe'kamsink qe? Chan li raatin li Qaawa' hermano. Loq'oninb'il xk'ab'a' li Qaawa' chi junelik kutan. Ut ke'k'ehe' xsaq ke'k'ehe' xsaq li raq'eb' chan. Loq'oninb'il xk'ab'a' li Qaawa'. Ke'k'ehe' ke'tiqe' rik'in saqi t'ikr ut ke'ye reheb' ke'ye reheb' chan naq toj te'hilanq, toj te'royb'eni jarub'aq kutan chik toj taatz'aqloq xk'ihaleb' li rech aj k'anjelil li toj te'kamsiiq jo' naq ke'kamsiik eb' a'an. Ak waye' li xqil chaq rub'elaj, li tojo' yooko chirilb'al, xe'kamsiik b'an xyeeb'al raatin li Qaawa' jun ch'uut aj paab'anel. Ak xkoheb', ak wankeb' aran rub'el x'altar li Qaawa'. Ut li apóstol Juan kiril A'an a'an li yoo xyeeb'al li Santil Hu, xkoheb' chikan, ke'tiqe' rik'in saqi t'ikr. Ab'anan yookeb' xyeeb'al re, At Nimajwal Yos, laa'at santo, laa'at tiik laach'ool. Jo'q'e tatraqoq aatin sa' xb'eeneb' li qas qiitz'in li xe'kamsink qe? Jo'q'e taak'e reeqaj? Ab'anan, xqil arin sa' li versículo 11 ke'yehe' re, Ke'k'ehe' saqi raq'eb' chan ut ke'yehe' re naq te'hilanq ut te'royb'eni jarub'aq kutan chik toj taatz'aqloq xk'ihaleb' li rech aj k'anjelil li toj te'kamsiiq jo' naq ke'kamsiik eb' a'an. Hermanos, arin sa' li arin wanko wi', toj sa naqaye raatin li Qaawa'. Maji' nokohe'xtaaqeheb' li qas qiitz'in naq xik' ta te'ril li evangelio, maare wan wankeb' yal wiib' oxib'. Ab'anan, Wulaq xkutankil li b'arwan naxye li Santil Hu naq eb' laj paab'anel te'taaqeeq xb'aan xyeeb'al li raatin li Qaawa', xb'aan xch'olob'ankil li raatin li Dios. A'an yoo chixyeeb'al li raatin li Qaawa'. Naab'al ak xkoheb' rik'in li Dios, xe'k'ehe' xe'tiqib'aak rik'in saqi t'ikr, ut wankeb' aran rik'in li Qaawa'. Ab'anan yookeb' chi oyb'enink, ke'ye re naq toj te'royb'eni jarub'aq kutan, toj te'tz'aqloq ru chan li wankeb' arin sa' li ruchich'och', toj te'xk'ul wi' chik li rahilal jo' li xek'ul ex chuxkeb' re. Jo'kan naq li Raatin li Yos yo chi tz'aqlok ru, arin xqatzol li ro' li sello na'aatinak chirix eb' li qas qiitz'in a'an li xe'kamk xkoheb', xe'xk'e xch'ool chi paab'ank, xe'xye resilal li evangelio, xe'kamsiik b'an li paab'aal. Ab'anan twulaq xkutankil ajwi', ink'a' naqanaw jo'q'e. Ink'a' naqanaw ka'ajwi' li Qaawa' nanawok re, ab'anan yooko xk'e reetal naq kama' xinye chaq toje', yoob'yaq chi jalaak li wank anaqwan, wan li li josq'il, wan li xik' ilok, naab'al xik' neke'ilok re li paab'aal ink'a' neke'raj. Ab'anan, twulaq xkutankil naq tixk'e junaq li chaq'rab' li Qaawa' naq wi te'taaqe'q laj paab'anel, te'taaqe'q wi te'kamsiiq laj paab'anel, te'kamsiiq jo' naxye li Santil Hu, toj te'tz'aqloq, chan. A'an yo xyeeb'al li li Santil Hu, hermanos. Ut anaqwan taqil li versículo 12. Ut kiwil naq li li jun li chanchan karneer kixte li xwaq li sello, chan, li xwaq li sello. Ut kiwank jun li nimla hiik. Li saq'e kiq'oqyino' ru chanchan li q'eqi t'ikr, chan. Ut li po, chan, kikaqo' ru jo' li kik', chan. Ut eb' li chahim kilaje't'ane', chan. Ke't'ane' sa' ch'och' jo' naq nahire' ru li higo xb'aan li kawil iq' naq toj maji' naq'ano', chan. Ut kisach li choxa Naq kiwil, chan li apóstol Juan, chanchan jun li li hu Naq kib'otq'i chan rib' kixb'ot rib' chan chixjunil li tzuul ajwi' li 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 tzuul ajwi' li ch'och' li sutsu sa' li k'iila eek'ank sa' li na'ajej chan sa' li na'ajeb'. Loq'onib'il xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Jo'kan hermanos, li b'arwan yoo chixyeeb'al li Santil Hu, arin yooko xk'eeb'al reetal a' li xwaq li sello, a'an a'in li xjosq'il li Qaawa'. Ak waye' taak'ulmanq naq maak'a'aqeb' chik laj paab'anel. Ak xweb' chikan rik'in li Qaawa'. Jo'kan naxye li, wan jun li b'ich naxye, B'ar xkoheb' li neke'yehok re Aleluya? B'ar xkoheb' li neke'yehok re Gloria a Dios? Akaq xk'am chikan li Ralal li Dios, akaq xweb' chikan laj li tz'aqal aj paab'anel, li tz'aqal yookeb' xloq'oninkil, li tz'aqal yookeb' xpaab'ankil li Qaawa'. Ak xweb' chikan rik'in li Qaawa'. Porque jo'kan naxye li Santil Hu, naq rik'in jun mutz'ok u toosaapuuq, tixsaapu lix Iglesia. Ut chirix a'an naq ta akaq xweb' chikan, tojo' naq taachalq li rahilal a'in, a'an lix josq'il li Dios. Jo'kan naxye li Santil Hu. Lix josq'il li Qaawa' taachalq sa' xb'eeneb' li qas qiitz'in. Ab'anan k'a'ru te'xb'aan li qas qiitz'in? Li ninqeb' xwankil. Aran naxch'olob' chiqu naq li ninqeb' xwankil te'eleliq, malaj li kristiaan li ninqil b'ihom te'xik sa' li cuevas, chan, sa' li jul pek, sa' li tzuul ut te'xye re li tzuul, T'anenqex chaq sa' li qab'een, tookamq, te'raj raj li kamk, pero ab'anan li Dios wan aran. Li Yos yooq chi k'anjelak sa' xb'eeneb' b'an jo'kan naxye li Santil Hu, te'xmuq rib', chan, eb' li qas qiitz'in, chan. Ut te'xye reheb' li qas qiitz'in malaj te'xye re li tzuul, Ex tzuul, uq'enqex chaq xb'aan naq yooko xmuqb'al qib' chiru li karneer, chankeb', chaqeb' li karneer. Li santil karneer yoo xjosq'il sa' li qab'een. Xaqeb' li qas qiitz'in, li karneer a'an li Qaawa', a'an li Qaawa' Jesukristo. Jo'kan naq li Qaawa' Dios moko tkanaaq ta chi kama'an. Li k'a'ru naqab'aanu, li k'a'ru naxb'aanu li qas qiitz'in tento tix tixtoj li xmaak malaj tento tqatoj li qamaak rik'in li k'a'ru naqab'aanu arin sa' ruchich'och'. A'an a'in li naxch'olob' chiqu li li Santil Hu. Jo'kan naq aajel ru naq laa'o tqasik' li Dios, aajel ru naq tqapaab' li Qaawa'. Wi laa'at maji' nakapaab' li Dios, yookat chirab'inkil li loq'laj aatin a'in, aajel ru naq taasik' li Dios. Yooko xk'e reetal naq haye'q chaq li Qaawa'. Li Qaawa' yoo chi b'oqok. Yoo xb'oqb'al li tenamit, yoo xch'utub'ankil lix tenamit. Haye'q chaq li Dios. Ab'anan k'a'ru tqab'aanu? Ka'ajwi' naq yooqeb' chi uub'ej, paab'anqo. Qasik'aq mas li Dios, sik' li Qaawa' li b'ar wankat laa'at. K'e aach'ool sa' li sa' li paab'aal. Paab' chi tz'aqal li Qaawa'. Maayal, maayal li paab'aal, li paab'aal moko na moko nayale' ta. Wi xatpaab'an, es porque xatpaab'an. Ut tento ajwi' naq teetaw k'a'ru li paab'aal. Li paab'aal qik'in wan xb'aan naq laa'o li li Iglesia. Li paab'aal maawa' naq nakatwank chaq sa' li Iglesia, moko naxye naq ink'a' tatwanq, tatwanq chaq. Aran k'uluk naqab'aanu chaq. Aran naqak'ul chaq. Naqak'ul chaq chixjunil li qatijb'al, li k'a'ru naxye li pastor, kamin tatwanq, kamin, naqak'ul chaq. Maak'oxla naq a'an a'an li paab'aal li li a'an yookat xb'aanunkil, ink'a'. Li paab'aal a'an sa' laa wochoch, li paab'aal a'an rik'in laa wech kab'al, Rik'in li paab'aal a'an laawas aawiitz'in, laakomon. A'an a'an li paab'aal. Li paab'aal a'an sa' laatrab'aaj. Chanru wankat sa' laatrab'aaj? Ma nakaye resil li kolb'a-ib'? Ma nak'utun chawu naq laa'at laj paab'anel? Maak'oxla naq li laawokik sa' li iglees maare wankat 15, 20 año, laa'at wank junaq laak'anjel ak a'an li paab'aal, ink'a'. Li paab'aal a'an naq taaye resil li Kristo reheb' li qas qiitz'in sa' li b'e yalaq b'ar yooqat chi b'eek. Seraq'i li Qaawa'. A'an a'an li paab'aal, a'an li iglees. Laa'at li iglees, laa'ex lix saqen li ruchich'och'. Tento naq laa'aqo xsaqen li ruchich'och' re naq tooruuq xsaqob'resinkil malaj xkutanob'resinkil li ruchich'och', ut li ruchich'och' a'aneb' li qas qiitz'in li maji' neke'xpaab' li Qaawa'. Maare laa'in wan junaq li k'anjel sa' li, maare wan ink'anjel sa' li iglesia. Qayehaq chi kama'in. Xinwulak, xinsuq'i chaq. Ab'anan maare k'a'ru junaq xwab'i, k'a'ru junaq xe'xye we, maare numtajenaq naq xin, naq xinchaq'ok, maare numtajenaq lin josq'il. Entonces, a'an a'in naraj li Qaawa' naq taqak'uub' chi chaab'il. Qak'uub'aq antes naq taachalq li Qaawa'. Loq'oninb'il xk'ab'a' li Qaawa' Dios chi junelik. Yo'qeb' qapaab'aaq li Dios. B'ichan, b'ichan sa' laa wochoch, b'ichan li b'ar wankat. Xaqab' aawib' choq' jun jo' jun tz'aqal chaab'il aj paab'anel yalb'il aawix, re tatruuq xxaqab'ankil aawib' Chiru ajwi' li Qaawa', aprobado chankeb' li neke'aatinak sa' kastiiy, un siervo aprobado es porque tz'aqal a'an aj k'anjel b'i'anan. Loq'oninb'il xk'ab'a' li Qaawa', hermanos. Junelik yooko chi chi aatinak chirix li raatin li Qaawa' are sa' jun sut chik, too'aatinaq chirix li naq toosaapuuq sa' li iq'. Too'aatinaq Sa' jun kutan, b'antiox re li Qaawa'.